Naimbag nga oras yung amin kagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan alani, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti insan ko abalikbayan, isuda insan Nieves kan Ami Nanales. Enjoy your vacation and regards from Virgie Padilla. Shout out kadagiti anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma from Merlin Paloma iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Happy birthday kan happy christening kani apok ani Caitlin Aiso Kitan dita sadsadan Bauco from Lovely Rose. Makablaawan pa iti Casio family iti Narvacan Ilocos Sur from Ron J. Casio. Sagon family iti Barangay San Cristobal Bangar La Union from Beng Sagon. Friends ko ada Joan Lantano, Emily Agasid, Ursula Domingo kan Marisa iti Quezon Isabela from Nora Payon. Shout out kada Grace Agtina Sales iti California, USA. Elma Rodrigo iti Taiwan. Nida Nieveras iti Hong Kong. Belinda Ramos iti Toronto, Canada. Adela Vergara iti Hong Kong. Evangeline Dalao iti Hong Kong. Jasmine Rivera. Nap Bulosan iti Korea. Kilen Feliciano, Leonora Bautista, kan Mary Ann Orpia Paas, iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan alani. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May saak a domestic helper dito'y manang. Adan asawak kan may nga anak ko. Driver ti para pasahero a jeep ti asawak. Podno a makapaliday ti mayadayo kadagiti ipatpateg iti biag manang. Katdakkel atulong kadagiti kaskanyak dayto YouTube channel yo. Tababaan daytoy maup-up ti iliw mi di tapagilyan tayo. Tatunggal agdengdengeg kami. Panagrik nami kat adda kami laang dita. Adamot padas ko akayat ko pa idrama manang, kat sapay lakuma tamapagasatan met amapili. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laang dita Pilipinas. Agtagtagi balayak laang idi, manang Emmy. Lanay anak, apay, anya tinapasabak ka ni Nardo itrabi eh. Timot gayam asawam tinangitaray kwa na iji ospital. Ay, naklaat kami nga rod nanang. Taag kakaribusuda iti balayda. Pagamuan taag tartaray ti maysa nga anak na nga imay nangayab ka ni Simon. Masapol ka no nga itaray iji ospital ni tatang na. Ay, apay aya, nagananaw. Ay, kaasimot ti kasinsin mo ani Mileng, no adadakas a mapasamak iti asawa na. Sapay babasit pay laeng dagiti anak da. Mangmanganda ka no nanang, idikwan, kalaat ka no matlatan anatumba. Naatake ka no, iso ka no matikunada iti ospital. Ay kat, kumusta nga rudan ngay anak ko? Critical ka no ti kasasaad na nanang. Ay na, sapay la kumata makalasat. Kakaasimot dagiti kakaanakak, no saan ang makalasat ni Manong Nardo. Ay, ikararag tayo iti namarswa, asapay kumata makalasat ni Nardo. Day talaang ti mabalin tayo ang maitulong iti kasinsin mo, anak ko. Lani, bakit? Natayan ni Manong Nardo. Anya? Ay, Diyos ko. Talaga nga rod agrabe ti panakaatake na alak ay. Wan nga rod bakit? Kuna ni Miling,
Kadagiti kano na palabas nga aldaw. Adamad-madlawnan ka ni Manong Nardo. Ngam tungkal damagan na kano ni Manong. Awan anyaman na daytoy kung nakanumot ni Manong. Amaan mo't no nabayagan nga dang hagpay sa marikrik nana. Ngam di nala ikaskaso. Amamot ni Manong Nardo. Nagagat-unay nga agtrabaho. Kasano kat pampanunutan na mo't dagiti anak na. Ngaman niya nga tinapasamak. Nakarkaro lakot nga ruden. Tanaulila ng ti pamilya na. Wan nga rod bakit? Kaasimot ni kasinsin miling. Imbaglaangan tadamot pwesto apakilaklakwan na iji palengke. Lani, bakit? Sana bali, no anyaman ti mabalintan to nga itulong, di tumulong ta. Kaasimot ngamin dagiti kakaanakak. Nay, nakaluto kamot gaya man, anak ko. Una nang, ay ti asawam ngay, umay ka di mangal daw dito ibalay. Saan ka nun nanang? Tapno makabawi ka numot nga agpasada. Kakaisuna saan unay at traffic. Barang napigsa at ipasada ita. Ay, kastaya anak ko. Ni Andrea ngay, umay ka di mangal daw di apukok. Nagbalon nanang. Ag-review ka no, taada quiz da inton malam. Ay, apay nga rud akasla nagadumot talinutom anak ko. Dudwa tamot gayam amangal daw dito ibalay. Inakman ikan iti si daan dagiti anak ni Miling nanang. Amangan awan si dada. Sapay awan mo't ni kasinsin, tanapan naglako iti tsindaan. Haywon gayam anak ko. Ay, naimbaglaangan ta nagsaya at kakadakwada. Nanang, saan asabali at tao da kasinsin? Asino kumangay timang saranay kadakwada no saan ada tayo? Kaasimot ni Miling amang isakad iti panagbiag da. Narigat samot ti mapukawan iti asawa, nanang. Nang runak at nagbabasit pay laang dagiti kakaanakak. Ituloy yung agasawa dagita nga ar-aramidan nyo anak ko. Ad-adun tumot laang ti sumangbay aparabor kada kayo, no managtulong kayo iti padayo a tao. Bakit? Itulod ko ni Andre di eskwelaan. Agdiretso ak tumutin nagpasada. Sige nga rod lakay. Nanang, mapan kamin. Sige anak. Ay, lakay. Agawid ka kadi amangal daw. Anya ti kayat mo si daan. Oray saanen, Lani. Mga anak tulangan iti paradaan. Isupay ti oras kong agawid. Adamot di tantay balon mo, Andrea. Kanam amin dayta Sana puro ay ayaman ng ter-aramidam no lunch break yo. Wan nanang, ibusog ti balon ko. Ay, wan gayam anak ko. Mapan mo man kita ang dagiti kasinsin mo. Amang ano dadapay dita. Ayabamon, tamakigiddandan kada kayo. Kaasi damot. Wan nanang. Igiddan nyo idan lakay. Pasensyakan Maasyanak namin kadakwada. Wan ka di, bakit? Sige, mapan kami nga rudan. Barang saan pa anak kapanaw dagiti kakaanakam. Manipod pimusay ti asawa ti kasinsin ko ani Miling manang Emmy. Nagbalinan akasla obligasyon ko tinapanawan na apamilyana. Maasya na kamin unay kadagiti kakaanakak. Tababasit dapay anaulila iti amada. Nimot Miling akasinsin ko, aglaklako lat tayo tiyandaan itinatnateng kas kada prutas, nga ang angkatan na mutlaeng, tapno adamat gadan na apaggastos da iti inaldaw. Agkakaaruba kami lang amin manang, iso amakitkitak ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw.
Sumipngatan. Apay, naggapwam ay anak ko. Ijay balayda, Auntie Miling, nanang. Nagay-ayam kami, kada insan ko. Apay, awan ka di pa'y ni Antim Amiling? Awan pa'y mo't nanang. Sapay awan kaninda. Mabisinda ka nun. Ne, itaman pa'y anasip ngatan ni Miling. Sigud mo't ano ang galas 4 kat sumangsang putan. Tana ka paibusan itilako na di tiyendaan. Isumuti ko na daw nanang. Mas daaw damot. No apay nga awan pa'y ni auntie. Ay, kaasi damat. Sa bagay, nakaluto akmat ket din iti pangrabyan tayo. Mangipanaklaangan iti sidaenda tapno makapangandan. Amang ano adda na panan ni nanang da iso ang narabyanan ang nagawid. Sige nanang. Tapno sa anda mabisinan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ne, apay nga awan pa'y ni Simon. Adon. Ado pa'y nga to ti pasaheros. Nalpas mo ton ti rush hour. Itaman pa'y nga og overtime no kasparigan. Nagagat mo't unay ti asawak. Kasla nagdakkel mo't a pamilya ti bibiyagan na. Kat may salaang mo't ti anak mi. Ni mo't lananang ti kadwami di ti balay. Ay. Ni kasinsin miling ti kakaasyak. Agmay-maysan amang isaksakad iti panagbiag da nga agiina. Nagsapan tumot apimusay ti asawa na. Talaga amasapol asalwadan ti salunat. Narigatan. Ado dagiti sakit at tumtumpar. Sapay nag-ubing dagiti maat-atake. Ay, nakabutbutong. Nimot miling ti matanawagak iti tawa. Italaang mata sumangpat. Ay, naimbaglaangan tadaintad ko akanon dagiti ubing. No saan talaga nabisinandan. Jakmat mababalaw ni Miling tagtrab-trabaho kat nga rod. Adamot ti asawak. Nagsaruno dalaang kan ni Miling nga simmangpet. Ay, unay katigagat dagito'y adwan aya. Inaksabton ti asawak. Sigurado anabannog iti nagmalum apa nagpasada na. Itaman pa'y anarabyan ka nagpasada lakay. Ay, Juan, bakit? Medyo nakasubot kami itata ato ti paseros. Mas daw kami nga rin taurin alpasan ti rush hour. Adulat ta ti tao. Kasta aya. Uray ni Miling, kasangsangpot na mo't. Nagsaruno kayo lang nga si Mangpot. Kasta ka di, bakit? Amang ano, damot importante anapanan na, iso anarabyan mo. Huwag nga taa. Mas daw ka nung arudag iti anak na. Naggapo nga min itay ni Andrea di tabalayda, nakiayayam. Kasta ka di? Wen, nangipanak ka rod iti masida, tamabisin ka nun dagiti kakaanakak. Ay kayo nasayat mo ta bakit? Ta di dakit nabisinanain. Alaing ka rod agpalasan, tapno makapangantamatan. Nalpasan dananang kan Andrea. Nay, apay anasapa ka anakariing anak ka. Awan mo't sarak kita ni Andrea ta Sabado. Ay, jak man amo nanang. Jak mo't makaturugan. Ay, wan gayam, agkapi kayo na. Ay, wan anak ko. Nakaturog sapay ni Simon. Naladaw mo't anagawid idirabi eh.
Wan nanang, adu ka no ngamin ti pasaheros, iso ang narabyan. Naamangan nga road no maladaw ita ama pa Tani, nagpasada. Masapak mo't lang ita Nalipatak mo ngayon bagakin kay Derabe Agpaspaservice gayam itaninsan mo amiling. Awan ka no tay service na no mapanagangkat itila ko na. Nagbakasyon ka no di driver. Iso anak isarita kanya ka no mabalin. Siyak pa lang ti ag-service kan kwa na. Kasta ka dila kay? Wan bakit? Ay kat serbisa mun kakaiso na nga adaday ta jeep nga ipaspasadam. Wan bakit? Ala, agluto ak nga rodon iti pamigatan ta. Taagar mo sar ka pa, isakbay ap pumanaw ka. Sana yun, bakit? Madamdaman ton. Tapno masapa kami. Agdiretso ak tumutin niya agpasada. Kalpasan na maitulod ko ni Miling ijetsindaan. Nilakay ko tinagbalin as service ni Miling akasinsin ko. Tunggal mapanagangkat iti ilako na ijetsendaan manang Emmy. Maragsakan akmat, tauray kaskasano, makatultulong kami latta iti kasinsin ko. Napalalo ti panagyaman ni Miling kanyak, gaputadyak baybayan dagiti anak na, no kasjay nga aday ijetsendaan, wano numaladaw nga agawid. Naglabas nga rod dagiti aldaw, nagtultuloy at asawak ti service ni Miling. At dadagiti gundaway apasaray agkaraladawan nga agawid ti asawak, kastamot ni Miling akasinsin ko. Kunak no maiparpar na laang manang, agingga nga adda tinaidanon kanyak. Nay, siga amot day ta masabat ka ulanay. Wen tata, mapanak man iti ayan danana si Mang, tada pa ibagbagan ni Nanang. Balasang kaw. Di mo tagidaksan da ito nga ibagakan kawan. Anya ka diday tata? Okay ka dilaan kan ka. Di ka na panagkuyog dalakay mau kan Miling akasinsin mau. Ni, anya ko mga iti dakas na tata. Ni ngamin lakay ko ti agser-service ka ni Miling, no kas di amapan agangkat iti ilako na ijitsendaan. Ay nalanay. Adong hayam ti di mo pa'y amaw. Ha? Anya day jay tata? Kat no nagwarasan dito'y lugar tayaw, nga da relasyon da Miling kan ti asawam. Anya? Wow, balasang ka o. Kanayon ka nung ada makakita kadakwada jay iling agkuyaw. Ada ka nupay dagiti kanitaw, asaan nga agpasada ti asawam, kat saan mo't nga aglakon ni Miling ijitsindaan. Agkuykuyog da nga agmalmalaw. Tata? Agridam ka lanay. Try doon na katikasinsin mo. Amo ka narigat mo apat siyan ti amin. Nagwara saan dito'y lugar tayaw, ti maipapan ka damiling kan iti asawa. Anya ti kunam anak ko. Dagiti awanan ba inanan? Dagiti traidor. At damat gayam relasyon da adwa. Ay, Diyos ko. Sino tinakaamuam anak ko? Nagwarasan dito'y lugar tayo, nanang. Isumot lagayam nga dadagiti gundaway nga agpada da amala daw asumangpad. Tagayam, nagkuyog da adwa. At dapoy dagiti kanito nga umununa sa mangput ni Miling. Madamdamalaan, adamutan ni Simon. Tagayam, imbaba na lang ni Miling ijayan ti waiting shed dita. Tapno sana makuna nagkuyog da. Nga modo ti makakitkita nanang. Nagawan mo't abain nanday ta babae. Kasinsin mo pa'y mo't nga road. Ngam naaramid na pa'y atutupan ti asawam. Ay garanggandyang babae. Tagpada na lang ka ni Simon nanang.
nanday tibain. Manipod ita, awanan ti kasinsin kong agnagan iti miling. Traidor a babae. Anya nga rin ti aramidam ita, anak ko. Komprontarok ti asawak nanang. Agaluwad kanyak na iya lalaki. Nasaya at mat, tasimangpot kan, Simon. Wan bakit? Nagpauray ngamin ni Miling ta nakigid na nagawid. Kasta ka di? Wain, kasimot na awan pagluganan na. Ay, makabannog mo tagpasadang agmalmalam. Nabannog ka nagpasada? Wano? Nabannog ka nakikuyog ka ni Miling? Nay, anya ka din dito nga ibagbagamlan eh. Awanan kay tibain. Ulbod! At, Diyan mo yung siguro. Diyak maduktalang ti aramidyo. Unan kayo itibain. Baboy kayo. Kasinsin ko pa'y titinutupam. sino? Saanan arumbang ama-amuam no asino tinakamuak. Nagtalakak ka. Lani. Nagtalakak iti kasinsin ko. Ngamgayam. Try duran da ko na. Nagsakit na itingay naramid mo, Simon. Bakit? Pumanaw ka na. Kat mapankan iti day dya babae. Isumot ti kayat mo saan ka di? Sige, ipaay ko ti kayat mo. Pumanaw kan kat jakon kaya ta makita pa iti panagrupropam. Ibagam iti day jay traidor a babae. Asan nagpakpakita kanyak. Ta ang mga noan niya pa iti maaramid ko kan kuana. Saan ka kadi amak makla at laang iti day tapang ngedeng mo, anak ko? Saan nanang? Japon mairusok ti makadan na iti lalaki akas ka ni Simon. Mapakawan ko pa'y siguro, no sabali a babae ti tinutupan na. Nga mismo akasinsin ko tinakirelasyonan na. Ay, anak ko. Dagiti traidor. May samot na diya babae. Di nala pinanunutan nga agkabagyan kami. Di nala pinanunutan dagiti tulong ko kadakwada. Sipod pimusay ti asawa na. Nanang? Napanan ni tatang? Ti manong kanon? Andre anak, bay amon ti awanan bain nga amam. Agsina kamin. No kasta? Agpaiso? Wan anak ko, dagiti awanan bain. Hisumot lagayam? As-asarendak ijay school? Apok, bayam adananang mo timang resort iti amin. Kagurak ni tatang? Andrea anak ko, saan aday tatimang pakapsot kada kayo nga agina? Agkararag tayo iti Diyos. Asa pa ila kumata maurnos tumot laang ti amin. Kumusta nga tamot ti asawam anak ko? Awan ka di ti damag mo may papankan ko ana. Awan bibiyang ko kan kuanan nanang. Aramidan na no anya ti kayat ng aramidan. Uray ni Miling akasinsin mo. Nabayag mo tan adida nagaw-awid di tabalayda. Mabutang nga tanan nanang. Padasan na ti agpakita kanyak. Tama nga noon niya pa'y ti maaramid ko kan kuana. Ti kakaase kat dagiti kakaanakam. Pati isuda na iramraman dan iti aramid ti inada. Awan maaramid tayo nanang. No pinanunot ko manimiling dagiti anak na, saan ko maanagaramid iti pakaibabainan ti pamilya na. Ay, anak ko. Agpadadalaan ka ni Simon nga awan manaknakam na. Tila ang bukod da pagragsakan ti pinanunot da. Isarumbang laang kadakwada ti kasta. Ti aglemang. Apitan da ti bunga ti inaramid da pakaibabainan. Ay, iso na panunot kung ti agabrod nanang. Anya, agabrod ka. Wan nanang. Tapno maipayak iti naranyag amasakbayan ti anak ko.
Desidido ka ka din, anak ko. Wala nang, kantap no mailiwliwag ko tinapasamak. Aging kang addaak dito eh. Diyak tumalipatan tinaramid dagiti traidor at tao. Ngam kasanon ti anak mo. Amok adiyo baybayan ti anak ko nanang. Para kada kami nga aginaday ito nga aramidak. Ay, lanay, anak. Di ka agdanag. Kanayo nak nga umawag. Tapno kasladaak lang iti asidag. Kasano no kalaat nga agparang to dito'y ni Simon. Napuskol laang tirupan na no umaypay dito'y nanang. Kalpasan ti inaramid na? Saan ang mabalin nanang? Papanawon nyo no bilang laang. No isuti ko lang anak ko. Aganad ka nga rod iti papanam di mo baybayan ti bagim. Wananang, uray da kayo mat. Kat ano san nyo ko maataripatwan ti apo ko yo. Nakapanak nga rod dito'y Hong Kong, manang Emmy. Nagasatakmet tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Saan akas ka dagiti daddo mga imay ditoy, nagkaproblema da, gaputan na uyong dagiti nagbalin nga amo da. Damag ko nga agdandan na kanon ti asawak ken nimiling akasinsin ko, kat adda pa yan maysa nga anak da. Aging ga itamanang, kasladyak pa'y lamamati nga insukatnak ti asawak, iti kasinsin ko nga imbilang kon akabsat ko. No aginggat kaano nga agsaksakit tinakam ko kadakwada, jak amo manang. Tilaangan anak ko kan ti inak ti mangmangtad kirad kanyak ita, tapno sa anak apaidagal iti napasamak iti estado mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, talaga nasakit tinapasamak kan ka. Agasam, mismo pa'y akasinsin mo tinangisukatan kan ka ti asawam? Bilibak mo't iti kinaturad daan nangaramid kan ka iti kasta. Kalpasan kadagiti impaay mo atulong, kan panangilala kadagiti kakaanakam, kan iti mismo akasinsin mo, idipimusay ti asawa na. Sapay lakuma tamakaamiris danto, tapno saan nga agnanayon nga agbasbasol da iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tagtultuloy tinapintas agasat asimmang bayken ka, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Ken dumteng to kumamat ti kanito, amasursurom apaluspusan ti gura arimmusing di tabarukong mo, tapno naan anayas tupay ti adda pa nagbiagyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Rintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danati
bibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan a Maricel, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to my dear Anna Rose and Jonah Bal from Zoraida Yang Good. Shout out kada Maylin Tabonan, Chalaija Abad iti Malaysia, kan Grace Agtina iti California, USA. Kalantok and Pascual family from Stephanie Pascual. Makablaawan dagiti amin nga adik titugot ditoy Hong Kong from Lovely Rose. Shout out kada Mary Galupo iti Saudi Arabia, Emelda Cabang, Judith Aloba. Makablaawan pa iti Dawa, Salda kan Lianyo, kan Palasi family from Aki. Kurpos kan Kasuga family iti Santiago City, Isabela. Kan anak ko Adadayan, Ryan kan Nicole from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Niinsan ko Herwin Cortez Pablo kan ti asawa na from Jen Pablo. Kadagiti anak ko kan Apukok from Bing Soriano iti Brunei. Shout out kada Raquel Favor iti Kuwait, Cristel Telan, Bevs Dinong, Linda Lajo. Dagiti kakasinsin ko iti San Isidro Abra kan Bangged Abra. Kastamot ti Agaluus family from Arnelson Agaluus iti Nueva Vizcaya. Shout out kada Juliet Sugitan, Zenaida Cacho, Mary Jane Chu, Jasmine Rivera, Poor Survivor Kind and Generous, Julinda Balalang, Janet Isagire, kastamot ni Nap Bolosan, Rodalyn Ampa, Geraldine Laroco, Salis Mix Vlog, ken Novelin Kodjamat. Shout out pa kada Nora Payon, Beng Tabula, Leonora Bautista, Nida Nieveras, Rosemary Villaseñor, Juliet Bartolome, Villavelli Sabado, Susana Soto, Mary Jane, ni Roda Ramos, Elma Rodrigo, ken Belinda Ramos. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Maricel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Maricel, kat amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, nasukatan aminan. Iso akidawak adimon baliwan pay, tapno amok no tipadas kon ti maidrama. Saan nakasigurado no adan na idrama yu akas iti padas ko, ngamsapay la kumata mapililat tamanang, tamamati ak anapatag nga adal ti maibatik kadagiti naayat adumdumngeg. Di makalaki tirigat manang, kat dinakmat siguro mapabasol, no tarigagayak a sumayaat ti panagbiag ko. Saan na panaglastog ng addamat langak? Iso na panunot ko nga aramatan daytoy, tapno magunod ko ti tartarigagayak, anaalwan a panagbiag. Nakapustura ka man ng anak ka sa dino ayati papanam. Apay ayasang kadamag yun no papanak. Tunggal rumarak, damagan yun no papanak. Awan na ka din tiwayak ang mga ramid iti anyaman na kayat ko. Ay, saan mo't nga iti kasta anak ko? Kas amam, madanagan naklayang mo't aparakan ka. Kadanator muwar ka, dandanin sumipngad. Amo mo't ang nagraira itandag iti managdakdakais. Mga numakarana ka kat naanya pa iti mapasamakan ka. Ay apo, kabaala ka sa lakniban ti bagik. Siyak pa iti kunayo. Anak ko. Iso mabalin ka di tatang. Sandak man na pakibibyangan. Amukter aramide.
Iso asaan kayo akong didanag kanyak, taawan maaramidan day takadagiti kayat ko ang magunod iti biyag. Amo Maricel, talaga nakapimpintas ka, girl. Talaga tanya? Saan nakapaspasablugan laang? Ay na, kaano pa yung pinasablugan kamot ngay? Kanayon nga rin ngay daydayaw ko ti kinapintas mo. Sigurado ka? Amo mo't akagurgurak ti mapaspasablugan. Saan ko naklangaro din? Arapaap kun tupay ti agbalin akaskin ka, day nalapsat akaskin ka. Barang no makabanitak mo tin iti jowa. Loka, si kapay ti maawanan iti jowa. Kanayon mo't nga da karelasyon mo anya. Kaya rigam nga rod ti agsuksukat laang iti kawas, no agsukat ka iti jowa. Ay sus, fling lang dagi dyan niya. Ang puwera ang ngaw, girl. Kaya't ko talaga ti puminta sa kaskin ka. Anya ti palimod mo ayat na nakapimpintas ka kanayon. Simple laang tanya. Just believe in yourself. Ha? Self-confidence. Daytan sa tawan kanyak. Kadawian nga mingawan pa nagtalag ko iti bagik. Dayta ti biddot nga aramid mo. Rumbang laang agtalag kay ti bagim. Tanusi ka mismo kat mapukawan iti panagtalag iti bagim. Awanan at tinasaya at mapasamak ka. Sa bagay. Ay, alang arudan, mapantan. Ang mga noadan dagiti gagayim tayo di papanantay apasken. Oh my God, girl! Naglukon na diatan niya. Nakakita lang iti gwapo. Saanan ang nagsubli dito ayan ko. Minaybay anak kunti awanan bain. Sana bale. Ag-enjoy. Good evening, Miss. Maricel. Maricel tinagan ko, sir. Kasmutlakan ka na pintas, tinagan mo. Maricel. Medyo lumakayan da ito eh. Ngamadlaw abak nang tanagdadakkel dagiti sumilsilap asuot na nga alahas. Sapay la kumata sa anak ka nakaistorbo ha. Nadlaw ko ngamin agmay-maysa ka dito Isungay nasitgan ka. Di kag danag. Saan ka nakaistorbo? Kadwak ti gayam ko. Adda ngamin ti kasarsarita na. Diyak nga rodan amo no sa dino ti ayanda. No, kasta nga rod. Okay ka di lang makisarsaritakan ka. Amangan mo't no makita na kati asawam ang makisarsarita kanyak. Amangan no isagunot nak ditoy. Di ka agdanag. Agmay-maysa ka di maray iti dayto apasken. Kunjak ikuy-kuyog ti asawa kadag ito'y kakastoy ragragsak. Kasta ka di. Kunak tupay kat. Talagang adan asawa da ito'y. Ngam, okay lang. Ti importante, baknang kat mamati ak apakairanudak da ito'y. Awan mo tinapatag-apagnak no rabi Apay damdamagam, Arman. Kaya't ka kumangawisan ng dinner. No, awan ti pagnam no rabi. Awan mo't kit di. Amangan no di nakapalubusan ti asawam. Managrabak ka talaga, Maricel. Hanggang no may papaniti day tabanag. Let me handle it. Di kaya't ko amamuan ita, kat no, o manukot ka. Okay.
Masiguradom lakit di asa anak ang maisagmak. Oh, come on. Di ka tanag. Diyak to'y tulo ka may sagmak, di babae, ana magpitik, iti pusok. Anya? Tila'y bagpagam, Arman. Agpaiso ti ibagpagahak, Maricel. Onya, sa dino ti pangsukunakken ka. Okay. Dumngag ka, taibagak no sa dino ti pangsukunam kanyak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Idinamamok ni Arman iti dinarayak apasken. Nariknakon ang magunod ko ti arapaap ko asumaya at ti panagbiag ko manang Emmy. Aklo nag-adjakon pinanunot pay no anya ti mabalin a pagbanagak iti sinarot ko a sitwasyon. Basta ti adda iti panunot ko idi, mairano dak iti kinabaknang ni Arman. Tinaminsan a panangawis na kanyak kat naulit iti ado-adaras manang. Kat amin dagiti jak na padasan, impaay na kanyak. Iso nga intultulok kulatan a ginunod na ti dayaw ko. Kat inyalaan nakpay iti napintas nga apartment, nga iso tinagbalin nga umok, ti maiparit a relasyon mi. Kasi tinaipagakon kan ka, Maricel. Mabalin kalat nga gawid dito nga oray saan nga schedule ti panagsarak ta. Total, adamat duplicate ti tulbakan ka. Agyaman nak Arman, kaya rigak itan ti agbibiyag abaknang gapukan ka. Matagikwam ti amin na kayat mo, Maricel. Nulakit di tagtongpal kamat iti amin na kayat ko. Ha? Siguro, napanaglagamot na may paay ko ti amin na kasapulam saan ka di. No takid dawam kanyak, matagikwam. Uwan, Arman. Pues, kaya't kung arod nga agtungpal kamot iti amin nga ibagak. Maaramid mo ka di dayta? Uwan ah. Kabaalak, Arman. Very good. Magustuak dayta sungbat mo. Kat namnamag ka din aksukiran, tapno kanayon mo tanaan nayas ti amin. Ay na girl, talaga mo't At adamanin na naglanga ka asosyal. Akasum ta branded amin na ng arwatem. Siyempre mo ta. Siyak pa'y ti konamtan niya. No kayat mo, awisan ka pa'y amangan iti 5-star restaurant. Wow! Bongga! Sige, kayat ko na ito, girl. Okay. Kaano anawaya ka? Ura itan! Nang runakit mabisinak kon. Okay. Mapanta nga ro din. Siyak ti makam mo. Ilibre ka iti 5-star restaurant. Wow, manang! Nagpintas ti bag mo. Di mo sagidan day ta, tamangan no madadaal. Ha? Kan mabalin ka di ayi siya, ingka maturugan, adalo man tirabi Adapay sarak mo inton bigat. Apay aya, di ka pala maturog. Miss ka nga min, manang. Ay, nagadungam mom. Inton kwan, maladaw ka manon nga gring inton bigat. Malate kanto manan iti pagadalan. Manang? Ala, ingka maturugan. Tama nga no nakarkaro pa ngagpong tutakkan ka. Wan, manang? Makapasurum. Naghiling agpuyat. Idinto ta nagrigat aririingan iti bigat no mapanag-eskwela. Makapasurum at talaga.
Saan kumamot akas titi inaramid mo iti adim Ay natatang, iso atumang tangkan ti ulo ni Ayesha ta isaksakit yung amin. Saan nga iti kasta anak kao? Ngam kailong na ka di adim, taso magmamanungal daw saan ka nagaw-away. Mabalin ka di tatang, panawandak man ditoy. Di yo kuman na yunan pa iti. Ha? Ni Arman? Anya pa nagkararamidan nyo ay tatang. Panawandak dito yan kunakmat. Anak kao. Makapasurom. Song batak ti awag ni Arman. Apay a pinaumaynak dito eh. Apay nga da ka dito eh. Di mo't saan pa nga schedule ti panagawid mo dito eh. Apay, Maricel. Awan ka dito karbangak nga umay dito itan yaman nga oras sa kayat ko. Ha? Kanapa nagbayag sinong batam ti awag ko itay. Sa dino ti ayan mo, kanasino ti kadwam. Ha? Agsao ka no di mo kaya't akabilan ka. Anya? Ni Arman? Apay ang dapat... Anay ko, apay ngagkabil ka nga. Nakarkaro pa yung umday tati sa grapam, no di mo song batan ti sa lodsot ko. Sa dino tayan mo, itiaw-awagan ka? Adaki dya balay. Di ka nasang batan adagos. Takasarsaritak namin itay ni tatang ko. Day tati agpaiso, Arman. Agarup makatawanan ti relasyon mi ka ni Arman, idinapasamak day jayma ng Emmy. Diyak laing pagarup, akabaalan nakgayam akabilan, kalpasan ti kinanamay nga impasagrap na kanyak. Aklunak nga dan panggap ko idi ang makiwin na suwaskan kwa na. Ngamrimming baw ti panangilalak kadagiti material abanag, ang maipaay na kanyak. Iso a pinalabas ko daydi a pagteng. Tijak yung pagarup, masunutan pa'y gayam, aging gaakim maron, tarimwaron ti kinaalas ti ugali ni Arman. Ti kayat na, matungpal adagos no adda ti ibagana. Di na kayat ama itantan ti anyaman a pangibaunan na kanyak. Iso ang nagbalinak akasla babaunan, kan pagpalpalabasan na iti oras, katukad dagiti ipapaay na kanyak, arang ay ti panagbiag. Nagdanga ka matin. Nagsimple laban, nagtimbilin ko ka. Di mo pa'y naramit. Anya serbe mo ikakita allowance mo ngay, no nakasimsimple abanag di mo pa'y kabalan nga ramitan. Anya lang ang tamom, ti umawa titititid ko a kwarta, kasta ka di? Pasensya kan. Anda nga min napatag nga inaramid ko. Iso sa anak-anak kadagas. Rason! Arman, pangaasim. Di na ko mamanandang ran. Tapay kumasan. Haramidag dyan yaman kayat kung aramidan kan ka. Gaputa ipapaay ko mo ti amin na kayat mo. Danga! Manipodit ka. Tunggal ibaga ka di mo maaramid. May kisay mo ti binulan nga awatam kanyak. Nawatam? Anya? Dagiti bills ita abulan dito apartment. Sikat magbayad. Nga maarman. Awan tigam ko. Awanan ti bibiyang ko. No awan ti kas nga igam mo. Mangilako ka iti alahas mo ta iso ti pagbayad mo. Kat inton sumarno di mo matungpal ti imbagak. Saan lang nga day tatilak amom kanyak. Tandaan day ta. Hala, apay ni girl,
Agalas mo tunti lang abita nga. Ha? Anya ti kayat masawantan niya? Kasla, nagbaling ka mo to na losyang. Anya? Dahil tatagpay sa Maricel. Kasla naman pinsan mo to na narsak ti kinalapsat mo, girl. Apa yan? Anyat mo paspasamak kang ka? Ay, awantan niya. Dala amin dagiti banag amang burburibor kanya kita. Ha? Kaya't mo asawan? Agparparikot ka matan? Tanya. Ay na, sabsabali at talaga itan ti auram, girl. Talaga nagtakalan ti nagbaliwan ti langam. Saan na kas idea makapaapal ti kinapintas mo? Sabsabali ka itan. Italaang ang makitang akasta ti langam anak kao. Tatang. Di mo man ibaga kanyak. Mamati ak nga danadagsain a pagdaldalanam. Ay, kung nagtupay kahit ipasimudag ti panagsangit mo ti kinapudno ti imbagak. Abay akas ti matan ti mapaspasama kanyak tatang. Anya ti pindutan na aramid ko. Ay, si kalaang ti makasungbat iti day ta sa ludsod mo anak ko. Nasipod pa'y, di mo mo't ibagbaga kanyak no anya ti mapaspasamak ka. Tinggal pagdamagan kay day, agpungtot ka adagaw. Kinapudno na, kaya't ko asaludsod na no pangalalaam kadagiti nagagarbo akawais kas kada arwatam. Ngam awan kirid kung agsaludsod, kaamangan nubugtakan naklaeng. Tata. So nga oray na palalo ti panagsidaaw kao. Di ako nagsalsaludsod. Ikarkararag ulatan asapay la kumata ka na yun anasaya at kaanak kao. Nga awan ti dakas sa pagbanagam. Tanoan na dakas ang mapasamakan ka. Siyak nga amam ti kang runaan ang maapiktaran. Napalalo ti panangikikis tirik na kanakam ko. Masapol nga agpatinggan ti panagbalin ko amaag amakidundan na ni Arman. Iti da iti nga apartment. Ngam, rumingbaw ti bilin ti utak ko. Asaan? Tasayang dagiti may titad na kanyak a material abanag. Kat mariknak nga da masapol asurutak ti bilin ti utak ko. Tadyak kayaton ti agbyag iti kinarigat. Iso nga saklatan ti anyaman a sitwasyon ko ita. Basta saan ang maputod ti mauawat ko manipod ka ni Arman. Ngamin. Ha? Ang mga nooda ni Arman. Lukatak adagos ti daw ti apartment. Tama nga noagpungtot mo nun nadyak mapastrak adagos. Ha? Aglisik ka! Ma'am. Sino kayo? Apay basta sumrok kayo matlatan di pagnanaudak. Awan ti karbangam nga agnaad dito'y kabit! Siya ti asawa ni Arman. Anya? Kamaudyanan na. Naamwak matlaangan no sa dino tinangibalayan kan kati asawak. Katagay adda akon ditoy. Pumanaw kan aday talaang suot mo akawas ti alam. Taamin nga adda iti daytoy nga apartment kat kukwak. Anya? Husto amin anangag mo. Kukwak amin nga adda ditoy. Ta sigurado ani Arman tinaggastos amin ditoy. Katapno agnakam ka.
Ipapas ko itakan katipungtot. Saan? Dinaglangan! Kadyanak! Dinaglangan! Saan? Jack pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Nakaro ti inaramid kanyak ti asawa ni Arman. Tamasapul pa'y amadait iti 5 nga stitches ti sinagrap ko asugat iti muging ko. Gapo iti panangpakul na kanyak iti natangken abanag. Saan la aday tamanang? Naibabainak pa'y kadagiti kaaruba iti apartment apag nanaadak. Kat ti kadaksan, naidanon iti amin a makaamamu kanyak tinapasamak. Kat manipod idin, no makita dak, kaya rigak tinakarkaro pa'y ngam kriminal a nakaaramid iti nadagsan a krimen. Gapo iti napalalo abain ko manang, nagkamangak iti kabsat ti amak, kat nagnaedak ijay, aging gaa mismo anitatang ko tinangsukon kanyak. Kadagidi apanawan manang, aklunak anapanunot ko pa yan agibusan ti biyag ko. Gapo itinakaro apan nakaibabain ko. Naimbaglakit din tariming baw ti buteng ko iti Diyos. Nga isumatlaang tinangitalkak iti amin, aging ga anakarecoverak. Itamanang adan bukod ko apanggadan, kat makunak anaim imnas matlaang ti agbyag, iti bukod mo apaglingetan, ngam ti mangnamnama iti maipaay ti asino man, ken saan mo met anagrigatan. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Maricel. Pagayam a Maricel, anyan nga agpayso. Sikan a mismo tinangibaga, adamo pay laeng, amumon asaan arumbeng ti sinerret mo a sitwasyon, ngam nagpatuloy ka pay laeng para iti anya. Para iti rimat ti pirak, iti naalwan a panagbiag, ngam anya ngay tinagimulam. Awan pagayam ko, nagbanag ka laeng a nakakaasi. Ken iti uray anya nga anggulo, si kamot laeng tinaagrabyado iti bukod mo nga aramid. A dose of your own medicine, kunada nga rod. Ngam tilaangan pagsayaatan na, nakarecover ka, kat namnamaek nga agtultuloy daytan. Tahusto ti kinunam, kaimnasan matlaang ti agbyag, nga awan ti mapaspasakitan, wenno maag-agrabyadom a tao. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag